ass Jerry Kruft, Garage Kruft, Iechternach. Ech féieren de Betrib an der drëtter Generatioun. De Grousspapp deen huet 1924 ugefaang an säit 1950 hu mer VW. Ech selwer, ech si säit 1995 am Betrib. Mäin éischten Auto, dat war e VW Scirocco mat 95 Päerd, op deen ech mega stolz war. An dat war 1988. Kënnen d'Leit jo rausrechnen, wéi al ech sinn. Deen Auto ass mat mir duerch déck an dënn gaang. Deen huet alles matgemaach. Dat ass och den eenzegen Auto, deen ech iwwer 3 Joer hat an zu deem ech och wierklech e Bezuch hat. Et ass wierklech schued, datt ech deen net méi hunn. Ech hat do e Sponsor hannendrun. Den éischten Auto, ech mengen esouguer, dat war ganz schnell gaang, deen hunn ech dem Client, deen hat ech mol net gesat. Deen hat ech mol net gesat, dat war wann ech 10 Minutten aus an un, hunn ech geduecht, ma super, wann dat esou einfach ass. War et awer leider net, ass net méi esou weider gaang. Happy Birthday un d'ganz Equipe vum Losch fir hir 70 Joer.